Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sate Rahayu Pondok Salam. Aktivitas sehari-hari bikin bakakak ayam kampung. Ayamnya besar-besar ya. Itu ayam kampungnya gede-gede tuh. Bumbunya kunyit, ketumbar, jahe, bawang merah, bawang putih, garam, sasa, dan minyak goreng ya. Tuh, bumbunya tuh.
Ya. Oke. Ini yang belum dicoba mangga ya, diantos nih ayamnya besar-besar. Mangga diantos. Oke.